Tum deng troksi karbirong saramai ningkan sekamai pining bangke hamre nalong dak reng bong homo ditiram holong senir tum paman pon lo esela bangso ka paman pon long nil tum rong sar bang suri hini barong sar cetong mala bangso along nilitum kaserai pon alam kitom flip ho bagdu pen nombor isi bangke nilitum karbiang long arlo 6 sidul paragraph 20 EFGH pen nilitum long le phelang aja kong nitum rong sarum othip long nei lapen ke nilitum rong rup chari chalom phan bekar mithur kang thurjia phan government pen isi kang thura modu labangke traditional village council pusin nilitum hangbom esla bangso traditional village council bangke nilitum rong sara tuma phansi labangke chairman arpu matela bangso kapasalaya bangke nitum rong sar tum hansi arpu nang pek nang po lai siniri tum cherai pon lapen ke longli phelang along bangke nilitum April tarik isi council penisi order kapang dak dolo labangke order kimilo labangso order bangke pini pen bangke karbiang long arlo arong tin pusita rong sar tum jongsi ame kar phan mata korte phan mate kapre phan longle phelang piji pusita rong sar tum tok dun wok pen ave pulote mondola tum yar o tum ta ot long lelu labang isi ko pai ke melo kar bi rong saro atum tasila bangke longle phelang ka cheraya bangke ili tum rong sar tum cherai long thipo lapan ili tum kar bia khai tum longle phelang cherai kom